Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe 25 di febrüari 2022. Nos tópiko di awe ta, Kòrsou ki dia bo ta siña? Dikon mi ta puntra esaki awe? Nos ta bin ku e tópiko di Kòrsou ki dia bo ta siña? Pa motibu ku pa vários aña kaba mi a bini ta splika i bisa i mustra pa habri wowo di nos komunidat pa nos mes por mira pa nos mes i sa kuantu balor Kòrsou tin. Pasobra tin propaganda pa años ta bai rònt di kual ami ta unu ku mi no ta di akuerdo i mi ta keda ripití esaki na vários okashon ku mi no ta di akuerdo ku nan ta bisa ku Kòrsou no tin nada. Kòrsou no por nada riba su mes. Kòrsou por hopi riba su mes. Pero tin un grupo ku t'ei na Kòrsou òf ku ta hasi e merkado aki, e marketing aki kontra Kòrsou ku ta laga e Kòrsou kere, e yu Kòrsou kere ku e ta mas inferior ku tur hende, ku nos no tin nada, ku nos no tin kiko. Anto ta tene nos wowonan tapá años tras di años, gobernantenan ta bini Pues mi mi no por culpa e gobernante pasobra e ta un parti di nos comunidad. Nan ta bini for di nos propio comunidad tambe. Pero mi sa cu nan tin calidad, pero nan tin cu lanta for di soño. Nan mester cuminsa lanta for di soño. Pasobra pa años caba mi tin, mi ta mira i tin mas hende ku ta mira pero mi no sa ku ta kultura di miedu nan tin paso respet mi ta kere nan tin ni pa nan mes te ku nan mester respetá tur otro hendenan ku rònt di nos tantu asina ah pa someté nan mes kada bes hinka nan kabes den un buraku anto laga tur kos pasa rondó di nos. Kòrsou ta un pais ku tin potensialnan grandi, mi ta keda ripití. Dikon? Si bo ripará bon no, tur kos ku nos tabata tin bon den kultura, den nos parti sosial, den nos rekreo, tur a wòrdu eliminá konsientemente. Nos playanan a wòrdu poderá konsientemente. Tur kos ku nos tin na Kòrsou aki a wòrdu kibrá, destruí konsientemente. A Anto bo por mira esei for di un un awasá ku nan a daña ku awe tur kura por planta mata. Un dierentuin ku nos tin te awe e no ta eksistí mas. Asina ke mi por keda nombra bo buurtcentrumnan, hòfinan, kaminda bo por mantené bo kultura bibu na laira ku bo muzik, ku bo kompetensianan, ku bo demostrashonnan di bo arte i kultura. Asina ke mi por sigui nombra bo hopi kos ku nos ta tin en place. Kosnan ku nos ta tin place, nos deporte tabata wòrdu finansiá, ku bo ta bai Sedreko, haña bo tas di bala, bo tas di kosnan, tur kos a bai firman. Anto, siendo ku nos representantenan ta kresiendo afó kada bes di nobo, ki ora nan bai afó nan a krese, wak un Donchin Belia, ah. Eselin Kanister, ku nos kultura nan ta nan ta brindando e afonan éksito ke tur bai pa años. Pues ki nos ta hasiendo? Nos deportistanan, tur kos ku nos tin na Kòrsou ku ta bon ta wòrdu kibrá. Anto nos no ta mirando e oportunidatnan pa nos krese, gara na e kosnan ku nos tin bon, mi ta keda ripití, gara na e kosnan ku nos tin bon, protegé i sigui desaroy'é. Hopi hende ta bin ta papia, si a petroli ta bai kaba, mane komo si fuera petroli ta kaba mañan ku Dios ke. Aki sinkuenta aña ta den un dia, den un aña, dos aña bo ta desaroyá un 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 kibra un kos, harma un nobo, konstruí un edifisio, konstruí un un departamento òf un industria. Anto nos ta hasi manera ku e sinkuenta añanan benidero ki lo no bai tin petroli pasobra ta outo di koriente ta bai bin ki. Rumannan, stòp di pensa kosnan ku no ta kuadra. Sigui desaroyonan mundial. Nos tin awor aki aproximadamente un kuater aña ta bai sinku kaba riba un supuesto hende ta bin kumpra refineria. A a keda bòlta e koki tur manera siendo mundialmente a bini ta propagandá di gueranan ku ta bai bini i netamente no guera riba solo a ta guera riba petroli ku rekursonan mineral, gas, petroli. A Uranium, e tipo di kosnan ei. Anto nos na Kòrsou ke tu bai riba un fantasia di pilikula, ke tu bai ku si tur kos ta bai bira, ta bai kambia den solo, zona pa ni. Rumannan, skucha trobe, awor aki gasolin ta subiendo na Kòrsou, siendo nos tabata tin tantu tankinan bashí ku nos por a hasi aki na Kòrsou. Un sentro pa bo warda petroli, un magazijn, ah, un alokashon pa petroli ku gas. Nos a bolbe laga e kosnan aki bai pèrdí basá riba gobernantenan ku no por tuma desishon, ku no ta lesa, ku no ta komprondé nada ku ta pasa rònt mundu, ah, ku ta warda òrdu pa hende bisa nan ki pa nan hasi. Ah, nos ta perdiendo oportunidad grandi atrobe sacrificando nos comunidad riba prijsnan haltu, siendo cu no tabata tin mester. Si nos a habri cu mira riba futuro, ah, haci e tankinan aki reserva, ta mi nenenan por a cumpra petroli, petroli a drop. Petroli a drop un periodo bai mas abou ku kasi yega nuebe dòler pa barin. Ah, nos no a hasi uso di oportunidat di kumpra petroli ku gas aloká nan den nos tankinan, tene nan, ah, pa ora di fruta asina ki nos tin reserva. Al contrario, nos a bringa pa kibra e refineria, biniendo cu supuesto hendenan pa traha hotel nechi riba refineria, haci kico, plama e lugar. Nos a laga hende bolbe usa nos atrobe na Corsou aki, gaña nos politiconan, pa nos no haña oportunidad ey pa saca loke nos por a saca for di afonan bin hinca akinan den Latinoamerica. Awe un barin ta bula bai a mil dòler ku kosnan asina. Ku shen dòler pa barin mes Kòrsou no por afòrd su gasolin ku e e supuesto lugá ku nos tin na Kòrsou aki ku ta un Curoil a. Ku ta ku ta bin kada be kumpra gasolin tres luna promé riba special despues bin dal nos ku preis ku politikonan ku no ta komprondé mes ki dia nan a kumpra ki ora nan a kumpra ah awor ki ke subi $1000 ta kon Kòrsou ta hasi paga e kos ya nan a kuminsá subi preis ku pretexto ku nan a kumpr'é karu kaba poko dia ruman fo'i ora bo ta un un kompania di pueblo bo tin ku buska special nan afó. Seka nos so nos ta buska e kos e preisnan ku ta subi ku ta karu ta nan nos ta buska pa kumpra pa trese Kòrsou anto di mal kalidat tambe serka kada be ta kosnan di mal kalidat nos ta kumprando a ke tu bai pa trese na Kòrsou un tin un kontrol un tin nada ta pasando. Anto asina ki bo ta kere invershonistanan ta bin kumpli ku nos regla, ku nos leinan, siendo nan sa bon bon pasobra nan ta studia nos, nan ta manda hende bin aki riba promé ku nan mes bini pa sa tur kos ku ta pasa aki riba nan. Ah, awor aki nos a bolbe pèrdè oportunidat pasobra sinku aña pasá hendenan afó ya tabata sa bon bon ku ta bay biniendo e guera riba Ucrania aki. Un ta hendenan ku ta ku ta ku ta maneha kos riba awe pa mañan manera yu Kòrsou. Ta mil lainan tin ta papia, notisianan ta papiando, yu Kòrsounan ku tin di nan ta bisa no, nada no ta bay pasa, kiko ta spanta ta spanta balente. Tur hende tabata sa bon bon ku bo tin ku kumpra e kos ei ward'é òf buska e hendenan ku tin di nan aya banda laga nan bin ward'é. Nan a kuminsá purb'é ora ku nan a mira kuantu hende a reakshoná pa warda petroli kinan, diripiente chònki no a buska nada mas, tur kos a dòl. Kiko nos ta bezig kuné anto riba e lugá aki? Kiko ta pasando ku bo Kòrsou? Bo no ta siña. Ki dia bo ta siña Kòrsou? Ah? Ku bo tin ku wak pa bo mes, lesa, hasi investigashon, vishoná bo lugá, riba ki vishon, na unda bo ta bai ku e lugá aki, ah, pa bo kuida bo pueblo, kuida di bo pueblo, ah. Merka si djaya bandanan ta hasi su esfuerso ku su sakrifisionan pa e mantené su preisnan abou na Merka. Anto nos ku ta di Kòrsou kada be ta bin papia di nobo di ku nos ta dependé di otro hendenan. Ku a dependé nos tin un refineria pa warda petroli pero ke tu bai nos preisnan ta karu. Ta kosnan ku no por tòg. Ki dia nos ta siña Kòrsou? Ki dia? Mi ta laga bosan ku e pensamentu awe aki nanan ku e guera ku tin na Ukrania ku Kòrsou un bia mas ta pèrdè oportunidat pasobra den tur e gueranan ku ta tin segunda, primera ku tur tipo di guera ku tabata tin tur hende tabata sa bon bon ku Kòrsou ta stratégikamente bon aloká geográfikamente ora di tuma petroli move bai bin gasolin tènk bai bin. Tur tempu nos a fungi pa e heup ei. A Awe nos ta pèrdè oportunidat pasobra nos no tin niun refineria pa karga niun petroli, niun gasolin, nada na nos no tin, ni gas. Kòrsou, lanta ariba, lanta fo'i soño Kòrsou, lanta. Mi ta despedí di boso, boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson di boso programa.